Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As'adallahu awqatakum bi kulli khayr. Aujourd'hui, on va parler des acides aminés. Les acides aminés sont les unités basiques du protéine. خاطر كي نفدوا une protéine نلقاو فيها un assemblage des acides aminés l'une à côté de l'autre. هذا قلنا بلي هما sont les unités basiques. Donc il y a الوحدة البنائية تاع la protéine. On trouve dans la nature plus de 300 acides aminés. Seulement 20 acides aminés participent à la structure des protéines. Donc les protéines نلقاو فيهم toujours 20 acides aminés. شغل اللي نعرفوهم حنا اللي رانا ماشي نقراوهم ما نلقاوش فيهم دي acides aminés اللي هادو درنا عليهم اللي ينتميو ل 300 acides aminés. Donc seulement 20 acides aminés اللي نلقاوهم في les protéines. Et on les appelle les acides aminés fondamentaux. Les acides aminés ont une structure commune كيما راكم تشوفوها. نبداو بالحاجة la plus importante de la structure هو هذا le C central. Donc c'est un carbone chiral asymétrique parce que عنده 4 radicaux différents. الحاجة الأولى عنده l'hydrogène, عنده une fonction carboxylique COOH ou une fonction amine NH2. Donc هادو ثلاثة les radicaux sont communs pour tous les acides aminés. La différence في هذا le radical نسميوه R واللي هي la chaîne latérale. Ce qui fait leur variation et ce qui fait leur nature. C'est-à-dire les acides aminés يختلفوا غير في هاد le R. Donc la structure تلقاوها مكتوبة soit comme ça soit comme ça. اللي هي la forme ionisée. C'est parce que les acides aminés dans le sang نلقاوهم ionisés. ماشي غير les acides aminés mais tous les composés في le sang يكونوا ionisés. Donc la forme la plus juste هي هذه. Mais إلا لقيتوهم كاتبينها هاك donc c'est pas photonique. C'est acceptable. Donc حنا اختارينا نكتبو la structure تاع l'acide aminé بهاد la façon. C'est pas d'une manière au hasard. كتبناهم بهاد la façon كيما كتب فيشير لي سكر إلا راكم عاقلين. كان يكتب la fonction aldéhydique من الفوق CH2OH من التحت ولي OH ولي H في à droite et à gauche. نفس الشيء كتبناها هنايا. وكنا نيدونتيفيو لا سيري تاع لو سكر بهذاك لو او اش اللي جاي من التحت كامل لو ديرني او اش. الا كان ادروات كنا نقولوا لا سيري دي ولا كان اغوش كنا نقولوا لا سيري ال. نفس الشيء طبقناه بور لي اسيد اميني مي هنايا ما نشوفوش لو او اش نشوفو لا فونكسيون امين ان اش 2. الا كانت ادروات نقولوا بلي هاد لاسيد اميني il appartient à la série D ou il est à gauche نقولوا بلي elle appartient ou l'acide aminé appartient à la série L. Mais هنا نهضروا على l'origine. Pour les sucres l'origine تاعهم la série D. Mais les acides aminés l'origine تاعهم la série L. C'est pour ça درناه à gauche. Ou c'est-à-dire quand نحب نرفد un acide aminé ونجبد la série D تاعو نديرو par rapport à un miroir ou l'NH2 يولي لي à droite. كيما هنا d'autres formes pour écrire les acides aminés. ماشي كيما la forme اللي وريناها لكم من قبل. هذه نديروها pour former la liaison entre les acides aminés. C'est pour former la liaison peptidique. خصني une fonction amine منا une fonction carboxylique منا pour former la liaison peptidique. Mais pour savoir ou pour identifier l'acide aminé, il a la série L ou la série D, نكتبو بهاد la façon. Donc la classification des acides aminés كاين بزاف les classifications. Attention, la classification تتبدل على حساب le critère اللي حنا ندوه بعين الاعتبار. Par exemple كي ندي انا في امين الناس ونحب نكلاسيفيهم على حساب par exemple la taille. J'aurai une classification bien précise. Mais quand نبدل le critère veut dire ما نهدرش على la taille نهدر par exemple على le poids. Automatiquement هذيك la classification ما غاديش تقعد هي la même. غادي تتبدل. Donc on peut pas parler c'est-à-dire d'une classification sans préciser le critère.
c'est très très important de préciser le critère. Donc la classification الاولى اللي درناها pour les acides aminés, le critère تاعها اللي ديناه اللي هي هضرنا على la polarité. كي نهضروا على les acides aminés, كاين des acides aminés polaires ou des acides aminés apolaires ولا non polaires. polaire عندها نفس المعنى مع hydrophile و apolaire عندها نفس المعنى مع hydrophobe. mais كاين نوع بسيط من باش نفرقوا بيناتهم بين بولار و hydrophile. صدق كي نهضروا على لا شين لاتيرال اللي هضرنا عليها هذه اللي قلنا غادي تتبدل في شاك اسيد اميني, نقولوا باللي هذه لا شين سي اون شين hydrophile ولا hydrophobe, وعليها نحدوا لا ناتور تاع لاسيد اميني. نقولوا بلي هاد لاسيد اميني بولار ولا apolaire. نبداو بلي acides aminés apolaires qui ont une chaîne latérale fortement hydrophobe, sont non chargés. ما معناها كي نشوف la chaîne latérale تاعهم elle n'est pas ionisable, نقولوا عليهم non ionisable, وعندنا فيهم 9 acides aminés. Pour les acides aminés polaires, اللي عندهم une chaîne radicale, une chaîne latérale. Pour les acides aminés polaires, اللي عندهم une chaîne latérale hydrophile, عندنا فيهم عاود زوج تاع les divisions non chargés ou chargés. Les acides aminés non chargés غير كيما هادوما, دونك هادو في زوج non chargés, فرق بيناتهم هادو hydrophobe وهادي hydrophile. دونك هادوما فيهم 6 acides aminés. Ou pour les acides aminés hydrophiles chargés, عندنا فيهم تاني زوج, عندنا اللي يكونوا chargés positivement واللي يكونوا chargés négativement. يعني كي نشوف la chaîne latérale غادي نشوف فيها في البوزيتيفمون غادي نشوف فيها بلس, وفي النيجاتيفمون نشوفها chargée بالموا. هنا فيها 2 acides aminés وهنا فيها 3 acides aminés. هذه هي la classification selon la polarité. Donc pour les acides aminés non chargés sont non ionisables. Mais les acides aminés chargés sont ionisables. تسمى la chaîne latérale تاعهم, في la chaîne latérale نقدر نلقى شوارد, mais في الهيدروفوب ما نلقاش شوارد. Les acides aminés hydrophobes sont insolubles dans l'eau. Mais les acides aminés hydrophiles sont solubles dans l'eau. Donc نبداو بالنوع الاول تاع les acides aminés اللي هما hydrophobes non chargés اللي هما 9. عندنا premièrement la glycine واللي نسميوه un autre nom le glycocol اللي عنده في la chaîne latérale H. كما راكم تشوفوا عندهم كامل لا فورم كومون, برك يختلفوا في لا شين لاتيرال R. دونك هنا عنده H. هنايا في لا غليسين بويسك عنده H وهنا H, دونك هذا لو كربون الفا ني با كيرال. وحنا قلنا بلي لو كربون الفا هو كيرال. دونك ليكسيبسيون تاع لا غليسين ما عندهاش ان كربون كيرال. وحنا قلنا بلي لو كربون كيرال يمد لا موليكول l'activité optique. Donc la glycine n'est pas active optiquement. Veut dire ما عندهاش هذيك الخاصية تاع la déviation à droite ولا à gauche باش نسميوها لوفوجير ولا دextrogir. Pour la lanine عنده في le radical تاعو un méthyle CH3. Pour la valine عنده CH CH3 CH3. Pour le leucine عنده CH2 CH CH3 CH3 يعني زيادة على la valine برك CH2. Isoleucine عنده تانيك une autre exception. عنده هنايا هذا le carbone il est chiral. Donc هنا نديرولو نجمة.
veut dire que l'isoleucine a deux carbones chirales. كما راكم تشوف. Pour la méthionine عندها هنايا le soufre. Pour la proline هي la seule اللي عندها la chaîne radicale cyclique. هنا c'est pas un benzène. وإنما NH2 هنايا normalement نكتبو NH3 mais كشغل دخل في لو سيكل بين السي وبين هنايا NH2 دار لي ان سيكل. NH2 هنا لا فونكسيون ما بقاتليش دخلت لي مع لو سيكل. Donc la proline c'est le seul acide aminé اللي ما عندوش une fonction amine. Pour le tryptophane عنده un noyau indole كما راكم تشوفوا هذا هو le noyau indole. Et dernièrement, phénylalanine. Pour phénylalanine, عنده un groupement benzène mais plus radical سميوه بنزيل. وعنده un autre nom اللي هو فينيل أبيا سميناه فينيلاlanine. كما راكم تشوفوا هنا في لاشين لاترال ما عندناش كامل ليزيون، ما عندناش ان غروبمون ولا اون فونكسيون اللي تكون ايونيزابل، على بها سميناهم دي اسيد اميني نون بولار اي نون شارجي ا بي اتش نوتر. بور لي اسيد اميني بولار قلنا كاين زوج، نون شارجي وشارجي. نبداو بالنون شارجي. نون شارجي ثاني هما سون نون ايونيزابل كيما لي اسيد اميني ابولار. دونك نبداو بلا سيستين. لا سيستين ثاني هو كيما راكم تشوفوا عنده سوفر كيما لا ميثيونين، بصح هنا زياده عليه اش، دونك هنا عندنا اس اش، بصح لا ميثيونين كانت عندنا غير اس كيما راكم تشوفوا. هنا خلاتها لا موليكول هيدروفوب وهنا خلاتها لا موليكول هيدروفيل. La cystéine a le pouvoir de faire une interaction avec une autre cystéine pour former un pont disulfure. هاد ال SH مع un autre SH يصرى لي بيناتهم un pont disulfure. La sérine كما راكم تشوفوا فيها un groupement hydroxyle OH وهي اللي خلات la molécule hydrophile. Donc toujours لازم تشوفوا les fonctions اللي يكونوا في لاشين لاترال، هما اللي يخليو لاشين لاترال هيدروفيل، وهما اللي يخليو هذاك لاسيد اميني هيدروفيل ولا هيدروفوب. ومام تقدروا تسقطوا هاد القواعد على دوطخ كومبوزي. باغ كي تشوفوا ان كومبوزي فيه ان غروبمون هيدروكسيل نقولوا على هاد لا موليكول بلي لي هيدروفوب بلي لي هيدروفيل باردون. ولا كنا باغ اكزومبل لقينا فيها لو سوفر وحده نقولوا بلي لي هيدروفوب ايتترا. بور لا تريونين عندها تانيك un carbone chiral, un deuxième carbone chiral إضافة على le C alpha. Donc la thréonine عندها un deuxième carbone alpha كما راكم تشوفوا. كما قلنا في الأول على الإيزولeucine. Donc الإيزولeucine و la thréonine هادوما les deux acides aminés عندهم deux carbones chiral. Pour l'aspargine et le glutamine عندهم كيما راكم تشوفوا une fonction amide CONH2 وهي اللي تخلينا لا موليكول هيدروفيل. pour la tyrosine تانيك عندها هي كيما الفينيلاlanine un groupement benzène مي زايد معاه un groupement hydroxyle donc نسميوه بارافينوليك. وهاد الاو اش اللي زدناها مع لو غروبمون بنزيل رجعت لي لا موليكول هيدروفيل. دونك نفس هاد القوانين نقدروا نطبقوهم على نيمبورط كال كومبوزي كي نلقاوهم فيه نقولوا بلي هذاك لو كومبوزي الي هيدروفيل. pour les acides aminés hydrophiles chargés عندنا تانيك زوج بوزيتيفمون و نيجاتيفمون. بوزيتيفمون عندنا 3. pour l'histidine هذه هي لا فونكسيون اللي سورا ايونيزي ماشي هذه باش ما تخلطوش برك. pour la lysine راها باينه NH3+ والارجينين تانيك هي هذه اللي سورا ايونيزي ماشي هذه. دونك هادوما كما راكم تشوفوا عندهم اون فونكسيون امين زياده على لا فونكسيون امين هذه دونك سميهم chargés positifs. pour les acides aminés chargés négativement عندنا 2 اللي هما الاسبارتات والجلوتامات نقدروا نسميهم تانيك اسيد اسبارتيك اسيد جلوتاميك. هادو زياده على الفونكسيون كاربوكسيليك اللي هنايا نزيدوا عليها وحده
ويكونوا chargés négativement bien sûr parce que COH ولينا CO-. وكما راكم تشوفوا الفرق راه واضح بين les acides aminés polaires non chargés ou les acides aminés polaires chargés. Les acides aminés polaires chargés يكون في le radical تاعهم un groupement ionisable كما هنا راكم تشوفوا. Mais les acides aminés non chargés soit hydrophiles soit هادوما اللي هنا hydrophobe ما يكونش كاين في la chaîne latérale un groupement ionisable ما نقدروش. ومنها نقدر نستنتج باللي la fonction amide n'est pas ionisable. ما كاش اللي يقول لك par exemple la fonction amide elle est ionisable, c'est faux. La fonction amide elle n'est pas ionisable. دونك هنا في هاد لا كلاسيفيكاسيون اللي هضرنا عليها هضرنا على لا بولاريتي تاع لاسيد اميني. مي نقدروا نديروا une autre classification selon la nature تاع لا chaîne latérale. يعني هنا ماشي نهضروا غير على لا chaîne latérale, ما نهضروش على ال NH2 وال COH اللي كاينين في لا ستركتور كومون. premièrement نبداو بلا chaîne latérale aliphatique. la chaîne latérale aliphatique فيها برك لو كربون والهيدروجين, ما نلقى فيها حتى حاجه واحده اخرى, نلقى فيها غير لو كربون والهيدروجين. وعندنا لا غليسين, لا لانين, فالين, لوسين والايزولوسين كما راكم تشوفوا هنا في لا ستركتور. هذه فيها غير الاش, هذه فيها الكربون والاش, كربون والاش, كربون والاش, كربون والاش. هادوما نسميوهم هادوما لي شين لاتيرال نسميوهم لا شين اليفاتيك. pour la chaîne cyclique عندنا un seul acide aminé اللي هي proline. C'est le seul acide aminé qui possède une chaîne cyclique, la chaîne latérale. Pour la chaîne latérale soufrée, عندها un atome de soufre كنا هضرنا عليها déjà اللي هي méthionine et cystéine. كما راكم تشوفوا هنا لا كلاسيفيكاسيون راهي تتبدل. هذا هيدروفوب في الميثيونين, هذا هيدروفوب والسيستين هيدروفيل, mais في une autre classification نلقاوهم مع بعض. Normalement vous avez compris le principe. Pour la chaîne latérale aromatique عندنا ثلاثة, phénylalanine, tyrosine et le tryptophane. هادو pour apprendre. هادو ثلاثة les acides aminés عندهم اللي هدرنا عليهم اللي عندهم une chaîne latérale فيها le groupement benzène, tryptophane, phénylalanine et la tyrosine. هادو les trois acides aminés ont le pouvoir d'absorber la lumière خاطر عندهم une chaîne aromatique. عندنا تانيك la chaîne latérale اللي فيها un groupement hydroxyle اللي هي la sérine et la tyrosine. Sérine et tyrosine. Basique, هادو ثلاثة اللي هدرنا عليهم اللي sont chargés positivement اللي راكم تشوفوا فيهم عندهم une fonction amine في la chaîne latérale تاعها. Pour l'acide, هادوما les acides aminés chargés négativement, l'aspartate et le glutamate. Et dernièrement amide اللي هما هادوما زوج اللي قلنا باللي les chaînes latérales تاعهم sont c'est-à-dire non ionisables parce qu'عندهم une fonction amide. Et dernièrement, on va parler des acides aminés essentiels et non essentiels. Tout simplement, les acides aminés essentiels sont non synthétisables. C'est-à-dire الجسم الإنسان ما يقدرش يخدمهم, لازم نجيبوهم من برا par l'alimentation. Mais les acides aminés synthétisables يعني يقدر الجسم تاعي يخدمهم. Donc ما لازمش obligatoirement نجيبهم l'alimentation parce que le corps تاعي يقدر يخدمهم. Donc sont synthétisables. Les acides aminés non essentiels sont synthétisables. Pour les acides aminés essentiels اللي هما non synthétisables عندنا 8 acides aminés. هادوما les 8 acides aminés الجسم تاعنا ما يقدرش يخدمهم, لازم يجيبهم من l'alimentation اللي هما la valine, leucine, isoleucine, phénylalanine, tryptophane, lysine, méthionine et la threonine. بيجيكم سهلة وتحفظوها, تحفظوا هاد la phrase, mets-le dans la valise, il fait trop d'histoire. وتقدروا تجبدوا منها les 8 acides aminés.
اللي بقاو لنا الاخرين sont synthétisables كيما par exemple le glycose qui يدخل في la glycolyse ومن بعد le cycle de Krebs يمد ليه un composé سميوه l'oxaloacétate. هذا l'oxaloacétate يقدر يخدم لي l'aspartate يقدر يخدم لي l'aspargine باسكو يشبه لهم شويه في لا ستركتور كيما الالفا سيتوغلوتارات من السيكل دو كريبس ينجم يخدم لي لو غلوتامين لاسيد غلوتاميك لا برولين ايتترا. دونك هكذا الجسم تاعنا ينجم يخدم لنا لي بروتيين ا بارتير دي كومبوزي اللي جايين من الجلوكوز. ما يقدرش يخدمهم لنا ا بارتير دالكول ولا ا بارتير دي اسيد غرا، mais يقدر يخدمهم لنا ا بارتير دو سكر.